Khai le guai vekin a dingto ina maw. Jesu lian bel ta hen cih tawh Topa min phat khawm ziahziah ni. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong lia hong dal hi, tawntung Pasian kei sung nungta hi. Amah nekna tawh kei hong kuam hi, Topa lian bel hi, tawntung Pasian kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi, van sung pan Jesu thokik hi. Pumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel ta hen. Ka mawhna khempeuh hong maisak, na khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo, Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin tau zo, yau tau ngei nawn lo, deiteng cing khin Jesu hong dim zo. Amen. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi, van sung pan Jesu thokik hi. Pumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel ta hen. Nungta hi, nungta hi, Jesu kei sung nungta hi, van sung pan Jesu thokik hi. Pumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel ta hen. Khai le guai, i siapa le zang ni Kha Siangtho khut bengna tawh muak ziahziah dih ni ei le. A le siapa sam pan ni. Amen. Khai le, tulai pau le, lot lot lat lat takin a to vo le. Khai le, cidam a hong kimusak i Topan minthanna tang hen. In, tuni-in ah, Pasian tungah ka lungdam. Nihna ah hun hong pia siapa ahi zongin ah, Sia Joseph ahi zongin ah, Sia Manem ahi zongin ah, upa makaite tungah, khangno makaite tungah ahi zongin ah lungdam ing cih tua hong gen nuam ing. Kei a dingin ah khatvei kong paina le khatvei ka sikna ahih manin ah, tuni a kipan kimel theihna ci-in, kei sang ka lawmnu theih tuak zaw kei na hi ciang vo. In ah Pasian hehpihna tawh, Pasian in ah tanu khat maw, in hong piak laitak hi cih tua. In a nihna ding bel om nai lo maw. Khat Pasian in ah hong piak laitak hi cih tua khat hong gen nuam ing. Kei ka khua Dalkha hi in ah, Tuiphum sungah, ZBCM sungah tu laitakin ah, church pastor ka sep laitak hi in ah, Pasian thupha hong piak leh mai nipi, mai kalkal kik Sani ni lian ah hih mun pan ciah ding ci hi in ah, tua thungetna hong phawk un cih hangin, hih lam zong kimat a tam mah bangin ei lam zong om veve hi. Tua hi teh a diak a khangno kum 40 nuaisiah bang, lungmuan luat om khol lo ci ni maw, i paipaina ah. In ah a yang pastor kat bel kitawi in ah, tua tawh bel kilotlot thei sam ci ni. A yang kilotlot latlat khol lo maw. In ah Pasian hong kep ding thupi cihna hi. In ah a diakin ah siate tawh i lungdam, i siate, i siamahte i et ciang a mel limlim uh zong maingap huai ci ding maw, lungnop huai sa ing. Mihing pen khatvei i et limlim ah i maingap theih loh om e maw. Kei bang tua ka lawmnu tawh ka kingaih lai uh a, ka lawmnu naute in ah ama kei u Ngai, U Khai bel a mit zong khauhsa limlim ing, hong et ciang maingap huai kei na ci pong uh e maw. In ah, decia kong et ngawp le zong na kisuang kei un la. In khat veivei ciang mihing limlim pen, tua a bang dan a i va et ciang i maingap loh pongpong mi om thei e. Ahi zongin ah tuni-in ah siate i et ciangin kisuak ta. Halleluiah. Tua ciang biakinn sung khawng zong hih sound system fix dan khawng a kipan a, a tuamtuam hih dan khawng zong i suahtak deuhna om pong e. Tuni-in ah hih munah kisuak ta maw? I lungsim khat na vak kei in, Topa hong ompihna khat tang hang a diak a, naupangte bang a thupisak mahmah pawlpi cih hong mu ing. Dena mate i sang i naunu kha bang kal ka zeza Pasian kam hong ci ven maw? Tha ngah mahmah hang maw? Naupangte a thupisak. I sound system khempeuh sangin hih naupang khat a thupi sa zaw Pasian hi maw? Amen. Tua ahih manin ah mihing thupi a kisakna munah Topa na sem hi. Drum bang ging kei, ngaih kei, bass khawng bang guitar khawng ngaih kei in, ei a mi teng kigen siasia leng Topa hong ompih vet lo ding e. I keyboard tumte khawng siam lo dingin ah, mi theih vive hi mai dingin, i worship makaite khawng zong mi theih vive zo, mi lak khawng a mi tel vive khawng hi mai dingin, ahi zongin ah ei ki-it khol kei leng Topa na sem lo ding e maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah, i pawlpi Topa in hih mun ompih hi cih tel ing ei, ka lungdam. Pasian ompihna munah hun zang kha ka manin ah nakpi takin ka lungdam cih zong tua hong gen phapha nuam ing. In, tuni Pasian kammal dingin ah tulai la phuakte in ah bangci ding maw, la hong phuak ciang thulu hoih nono nguan e maw? Kisaisai cih khawng mate zawl tuangte la khawng. Ko tua bang khamtungah kizang peuhmah in. A lem mahmah ci ni, khangnote bang kamsawl leng siate khawng. A ut loh dia la lemsa, a ut loh dia la haihsa lo i cia. La khat hong paih ziau e maw? Kisaisai hong ci ziau in ah. Thu tampi tak ngen to ta e. Bawite khawng mah la hong phuak mate, poi sese lo cih khawng e. Tulai la thulute zong a tuamtuam om ahih ciangin ah, i thulu dingin ah en zong a lamdang deuh. Satan kawlngian ci ding maw? A kizadah ci diam? Satan i hong khemna ci ding maw? Satan i hong khemna ci ni maw? Satan ngian nam li tua tawh tha la nin. Dena siapa in ah Lianpu te pawl piangthak cin, ken zong laitung a i pawlpi page pen kei zong na en zel in. Ka khua pan vua India lai hoih mahmah ahih cianga VPN la kul se lo. Ahih ciang ko Mizo gam thupha tawh phat na dawl kha in na ngah kha in. Online lam sang pen Tedim kual khawng sanga nuam zaw tu laitak maw? India tawh a free taka kizang thei in. Tua khat hi in ah kei zong i pawlpi khawngah hun kong zat khat na, ahi hangin ah i pawlpi page sungah bang na lut den in ah na mu den maw? Tua ciang i siapate khawng zong idol tuamtuam khawngah judge khawng a omna khawng zong ka na mu to zel a. Tua munah ka et et lai khawng pana ka na muhmuh khat a taktaka sanggam phaizaten bel lettui le taktak kibang kei ci sen. In ah a bang deihna hiam thei kang, lettui le taktak kibang kei ci bang mawk un. In ah kei hih munah a taktak a hong ding kha ta ka hih manin ah ka lungdam cih. Hih Malaysia tua ka hun zatna khempeuh ah na kammal khat un ka lungsim hong lawn mahmah pen pawlpi khempeuh bang hiam cih leh, dena siama nu zong tua kammal hong zang lai e. Tuni ah na sempa i zong na kammal tung pana ka zak ding thu, thupha hong sak in cin ka lungsim tutung Malaysia kong pai pen no suaksak e. En thupha i cih pen na a val le a na dinga na la pahpan thupha i cih pen tuitaka na ngah ding Pasian kammal hi. Abraham le Sarah pen Pasian in ah Isaac a piak ma-in a kammal pia masa hi. A kammal a piak masak loh Ishmael hi. A yang Ishmael hangin a innkuan sung hong nuam lo hi. Paunak lian 10 sungah ci mate, Pasian thupha in mite hausak a lunggimna tawh piakhawm lo hi. Amen. Pasian kammal, Pasian thupha sit taktak i cih pen, sit man tawh kong ci ci ding maw, Pasian kammal sit taktak i cih pen a kammal tawh, Pasian thupha taktak i cih pen a kammal hong pai phot ding hi. Mary in ah Jesu a gil sungah a neih ma-in ah Pasian kammal ama tungah tung phot in, kha 9 kha 10 bang Mary pen tua Pasian kammal aman pai e. Tuni-in zong Pasian kammal a pai pawlpi mi i hih leh, Pasian kammal a pai khangno khat i hih leh, ni khat ni ciang tua pen Pasian in ah a taktak a hong muhsak hun tung ding hi. Tua ciang thupha i cih pen ka thangah mahmah pen hih Pasian kammal na hi mawk e. Abraham te ta pia nai lo napi-in Pasian a kammal pia phot e. Amau bel Pasian thuciam ngak zo lo i cia, Abraham bang a nasemnu tawh lumkhawm in Ishmael na nei ziau in, tua hanga zong Abraham lungkham mahmah pah e. A yang Pasian cih taktak Isaac a pian ciangin kum mihing i ngaihsutna lam pan piang thei nawn lo ding hi ta leh Pasian a kammal kem in, Halleluiah. Pasian pen a kammal tungah tisa nei, cihtakna a nei ngiat Pasian ahi cianga Pasian kammal pen a hun a cin ciaman piangsak veve e. Tunin zong gamthupna ut taka tung ih manin hih munah gamdang, Aussie khawng taleh America khawng a ut taka tung ih manin Mali om sungin tha kong piak nop khangnote in a sep kawm man Pasian kammal Mary bangin ah Sarah te, Abraham te bangin Pasian kammal a paipai ding Topa thupha pia ta hen. Naupai banga Pasian kammal na paipai leng tua te ni khat ni ciangin mit theih khut lawn theih dia Topa hong pia hamtang ding hi. Halleluiah. Tua hi manin ah lianpu hong kikhop le zong man na za hen la, a piangthak cil i cihte pen tua Pasian kammal lianpu pen koi? Ina kong kawk khial ding lau kei cia maw? Ina piangthak i cih pen Pasian kammal a kipai hi ta e. Nupite, numeite na nau a pai bangun Pasian kam a pai ta hi cia thupha ngah pah ta keng lungkia nai lo ding hiang. Thupha a suak thei namte a pai ta hiang. Jesu Khrist pen a thu tawh pai mawk ahi cia Mary in a hun a cin ciang nau geka hong suak hi e. I sanggam laituite pau khat kawm leng hatah cininah pulpit tung tawh kilawm kei lo mai suk unla, numei nau suakte na mah lo dia ci uh mate. A tui tawh paisuk a ha tawh pusuak hi a cih dana. Ei zong Pasian kammal pen hoihtak na pai leng maw? Pasian ni khat ni ciang mawtaw khawng tawh e, America visa khawng tawh ei zonah, a tuamtuam tawh hong piak hun hong om lel ding e. Halleluiah. Ka khuavengte khat unah nungak va hel inah bangmah pau vel lo a nungak va kawi e. A kawi ciangah a nungak nunah zuzen cei bangmah la gen lo nung kawi pah a ci e maw? Paupau kawh a thu nak a thu pen hong nung pai inteh ci e maw? I man siam ia, i man siam maw? A taktak a thu a pai masa ding ai ve maw? Nupa man hileh Pasian a zong pen maw? A na a van le a na hong pai ma in a thu hong pai phot e. Nungak tangvalte khangno ih maninah zi le pasal i zawn ciah a thu mah masasak lenglem ding hi. Ei a mi masa pahpah hi ciangah i behte bang a hawh ding uh na kihta kei mate. I thungetna bang nuam lo ke a ci tapat kei kul e maw? A thu na masa photphot le na nuam ding cih dan e. Tuitakin na Pasian kammal ngah ding na hih manin na ngah ding Pasian kammal na nuntakna hong lamto ding hi. Khut bengin Topa kammal muak ding hi hang. Hiah a kikap theih leh hehpih takinah Paikhiatna lian 8 a neu 25na. Ken Lai Siangtho hong lemdah ning a, hih munah muang ning, simkhawm leng ut hang ei. Exodus Paikhiatna a lian 8 a neu 25na. Satan kawlngian mah ci zel nin. Satan i hong khemna nam li enkhawm dih ni ei. Tua piangthak cilte a dim bang hoih mahmah dei, tua thungen pen follow up tawh kibang pian dingin hehpihna tawh 25 mah ta he. I simkhawm diam nguai hehpihna tawh. Tua ciangin Faro in Mosi le Aaron sam a, pai un, hih gam sungah na Pasian tung uh ah. Amen. Na phiatsak nai ken la maw? I theihsa hi, a tangthu ngen nawn kei ning, tam ngen kei ning ah. Kum 430 Israel mite Egypt a saltang a om khit ciangin Pasian in ah Mosi zang, halleluiah. Ka thangah pen Pasian mipi zang ci lo hi. Pasian in ah ama i a zat Mosi le Aaron, sorry, Aaron zang hi. Paikhiatpih in ah hi kei, paikhia dinga kum 430 bang saltanna pana Pasian ah a lakkhiat ding ciangin Mosi kiang va pai la, ka mite kahna aw za ing ci tektek e maw Lai Siangtho sungah. Kumpi Faro kiang va pai inla ka mite suahtakna ding va gen inla, va pai inla ni thum lam paina ka Pasian uh bia nung ci e. A tangthu i theihsa hi cia zong i neu a kipana i tel ai cia tam ngen aw kei nin ah, i deihna puai pen la ziauziau nin ah. Hih munah ni thum paina ci se e. Den ciang tua zong ngen to lai ning ah. Hih munah ka deih mahmah pen bang hiam cih leh, hih pen Faro kammal ahi ve. Faro in ah Mosi bangci dia a dawnkikna kammal hi in ah, Aaron sam a pai un ci e. Hih gam sungah na Pasian tung uh ah biakna pia un ci. Hiah ka deih pen bang hiam cih leh, hih gam sungah cih pen Egypt gam sung e. Tuni a dawimangpa in ah hong pianthak ding, hong phal dan khatna bang hiam cih leh, Pasian gam lo pan, dawimangpa gam pan amah Pasian bia dih ci e. I man siam tam? Zu bang dawn simsim lel din a, worship zong makaih veve ding cih pen Pasian a na sak uh leh dawimangpa ahi ve. Egypt pana Pasian biaksak sawm e. Kitel mate. I gamah tuat han tam mahmah e. Khangnote lakah maw, khangno ni cia hih pen hong gen kai ve, hong teel kai ve hih pen. Zu gawl zo nai loin worship ding nuam i cianga nunga Sia Khaipi i teci pang zong ka ngaih le tha ngah peuhmah kai ve. A pa pen pastor cia kei zu khawng kham thei zel inah stage nung khawngah zu khawng tung inah worship makaih ci ven maw. A theih lo kala mah piangthak a kizak hangin Egypt pana Pasian a bia bia lai ahi ve. A yang Moses in na let khan lo e, halleluiah. Ko pen Egypt leitang pana ka Pasian bia thei lo ding ci ngiat e. Tua hi ciah ko pen ni thum paina ka Pasian bia ding ci. Bang hanga ni thum paina ciam cih leh Egypt gimnam za lo ding. Amen. Egypt mui gimnam limlim za lo ding. Papi pawl inah nungakte kiangah i tut cianga nuamtuam e, a mui gimnam i cih dan ai. A mui gimnam limlim zasak lo ding a ci ngiat e Pasian in. Ei pen Egypt tawh kisai nawn lo ding Topan hong lakhia nuam e. Amen. Halleluiah. Khangnote banga ni thum paina ciam cih leh Egypt a dawn pawlte, Egypt a lo uite, a taktakah Egypt pen ngasa pianna hi. Egypt a ngasa khawng leitung na limlim a lunggulh nawn lo, i lunggulh nawn loh nading kha ngam sungah Topan thuk taka hong lutpih nuam hi. Hih PCF mate. Tunin hih pawlpi khempeuh khangnote hong kikhawm zote, hong kikhawm zo lote a za khempeuh Topan ni thum bang i paina, ni thum a cih ciang bang Jesu Khrist thawhkikna dong hi. Halleluiah. Tua dongah Topan dawimangpa i gimnam zak nawn lohna munah, cilphul theih nawn lohna munah, dangtak nawn lohna munah, leitung ngaih theih nawn lohna munah Topan hong lutpih nai ta hen. Pasian kammal kipsak ni khutbetna tawh. Amen. Amen. Pharaoh pen dawimangpan na koih le cin uh. Dawimangpan bang ci hiam cih leh ka gam sung pan na Pasian bia in a cih tawh kibang e. Kuamah theih loh kala nasepna aw zu khawng dawn simsim ding inah PCF biakinn sungah worship makaih ding. Tua ciang dawimangpan phal hi. Khangnote, dawimangpan tua ciang hong let khan hi. Tua bang tha ngah awk i om leh tuni takin Topan paikhiatna hi buang ahih man hong paikhiatpih ta hen. Exodus paikhiatna hi ciangin Topan tua mun pan aw thot meuh ya cian i cih mate hong paikhiatpih, hong pusuahpih ngiat ta hen. Amen. Nihna Exodus Paikhiatna lian 8 a neu 28 nong kapsak lai dia. Satan kawlgian nambat 2 zazen ah. 28na maw? I simkhawm dia hehpihna tawh. Tua ahih ciangin Pharaoh in sehnel gamah Topa na Pasian uh tungah biakna a pia dingin note kong paisak ding hi. Ahi zongin gamlapi ah na pai kei. Hia ka deih mahmah pen pai un ci e tun bel. Egypt bel kheng unla, ahi zongin bang ci ta? Piang bel piangthak ding inah, lianpute pawl a hoih mahmah dei ve. Piangthak ding, gupma kitel dingin, ahi zongin kha khawngah thuk lut se lo ding. Lawp lo kei vo i cih tawh a kibang e. Mi pawlkhat pawlpi khenkhat ah worship zang napi in kilawp dih le kikhaktan zel maw? Amah zong e, Topa sungah lungdamna ciang khat neihna piangin i thuk lut ding cianga i zu khat man hong zol zel e, i sahdah khat man hong zol zel e, i lawm lui khat man hong zol zel e. Topa deih pen tua hi lo. Gamlapi amah tawh a kikhawl ding Topa hong deih hi. Amen. Khangnote pen tun a piangthak liamliam hi lo, dan hi lo. A piangthak mialmial, a piangthak maimai cih dan hi lo. Ei pen Pasian tawh thuk taka kha sungah a kikhawl dinga Pasian sapkhiatna, Egypt pana dawimangpa gam pana Pasian sapkhiatna a ngah khangnote hi hang. Amen. Amen. A yang dawimangpan bel bang ci ta? Pai unla, ahi zongin gamlapi na pai kei ding uh hi. Se ci ciat. Hi vo, i gam a na ka sak mahmah pen crusade khawng kibawl in, camping khawng kinei in, khawmpi khawng, conference khawng kinei in, a patna lam worship hong kizatpih mah ve aw. A lai khawng cianga numei khawng pasal kinei hong kipaisak ngawp in, pasal khawng numei kinei a model sung khawng kisawl ngawp in, tua tengin khangnote kha sung thuk lutsak lo e. Ai kei leh i minam feeling khat in maw khat hong luan mu ngawp in, khangnote kha sungah a lungdam dingah a kipan khat pen na lam le paikhial ding na hi khawng hong kicisak in, khangno sungah ka muh dan ka genkhialh kei leh Piangthak lua a kha sungah piangthak lua a paikhial sangin piangthak zo lo lua a nungtolh tamsa zaw kai ve ken. Kha sungah maw, i pawlpi takah e. Hih khangno pa bel lawp lo mahmah in, a updan man ken teh, paikhial in teh ci-a i lungpatauh sangin, thu ngen zo lo, Lai Siangtho sim zo lo, ki-ap zo lo, thu ngen zo lo, kikhawm zo lo, a nungtolh pen a za khai nungah tam zaw den e, pawlpi khempeuh ah ka muhdan maw. Tua hi ciangin ah tutung in ah ei pen Topa'n gamlapi takah amah tawh a kikhawl dingin hong sapteh hi hang. Amen. Halleluiah. Ni khat ciang paina Pasian na bia le zong a nungtolh kik om ding e, dawimangpa sam zel ding e. A deih hun ciang sam zel ding. A deih hun ciang worship makaihsak zel ding. A deih hun ciang a amah le amah kai zel ding e, ciang tua ni thum paina a cih pen tua hi e. Amen. Tun hih nambat nihna pan zong pusuak sawm ding hi hang. Kei Tuitum khua khawng i om leh Sapit bang ei gamah Pastor Zu kici e maw? Lai Siangtho sung Pastor Zu om lo ahi ve. Tuitum khawng i om leh Tuitumte biakinn sungah zingsang lam nai 4, 2016 February kha zingsang in ah phalbi kham tawh vot mahmah i cianga Tuitum Tuiphum biakinn sungah khuk ding ngiungeu a khensatna bawl kai ve. Kha khat kha sung gospel pai in ah sakhan ka teng nading pan vua nitak kikhop man ta. Gospel ban khempeuh zong man mang ta i cianga tua nitak a zing ciang lawmte tawh kikhen ding hi ta kai ciang vua. Kan tekte uh thusiam luai cianga kikhop man cianga sapit tui hai khat tek hong suak in ah feeling khat om mawk e, kham ka dawn leh kham mawk in ah ka lu ngik kei e. Ka numeite bang nuinui mai e. Kei ka mit pen zeu hah kei ta in ka lu ngik kei in ah tua ka lathaite tungah tu in ah ihmu kha e maw? Ka khat lawh cianga lawmte na nui kei lai in pana kei lum mai nei ci. Ka lupsuk pen khua phawk nawn vet lo, zingsang nai 5 khua phawk lian in ka khua phawk lian le Pasian hopihna za lian e. Biakinn ah a biakinn uh mual tung ahi cia va pai tiuteu in zingsang vot lua kisa sual tungah khuk din tiuteu a Topa tawh commitment khat na nei e. Tuni a kipan siampi Pasian nasemte in ah nekkhop puaidaw a but lengah a tui lo buang kam khat zong dawn lo ding ci pen Pasian tawh commitment khat nei in. Tua ni a kipan Topan tu dong ka gospel paina bel hong kisuah zel ei maw? A khua bel ngen nong kei in tua hoih nawn kei in hong kisuah zel in ah a yang buak ka buat simna bang mun nih tak om ta e. Ka cihnopna bang tu hanga vangam tanna a ci hi tuan keng. Ahi zong vangam tan lo i cih tengin Topa thu sungah thuk lutsak zo lo ve. I telsiam hia? Na za khatna dia poi lo a kipat dang na kha lamah Pasian tawh na kikholhna hong kisung siasia sak e. Tua ciang mi khawng maw i ngensiat khit dikdek ciang biakinn i pai nop vet lo hi ei. Na sin ngeuna. Sia Sian Cin tawh khawng a ngensiat dikdekin biakinn pai lecin maw na kha lungdam vet lo ding e. Tua pen dawimangpa khemna nambat nihna ahi lam en thei lo in mi gensiat bang piau pai mahmah in cilte lianga ciltui liang lianga mi gensian biakinn bang lap lo hi zezen hi ve maw? Tua pen i theih lo kal hi nambat nihna a awk awk hi ve. Topan paikhiatna ahi mah bangin Lai Siangtho sim hong paikhiatpih zawh ta hen. Amen. Amen. Tua hi ciangin ah tunin kha sungah hong thuk lutsak lo pen bang hiam? A kisap luat khol kei le zong gualnopna a ciamnuih khawng hai mawk ngena, zahmawh thu khawng ngena, nuih hulhulna khawngah piangthak taktakte i om om le maw, dawimangpa i kha na gugu hi ei. Worship makai lamte khawng bang ei pen hiah worship dingah i va din toh nak leh bai-a awng lahte dana boxing kuanah a luat tawh a kibang hi tai ve. Dawimangpa tawh a kitum ding a, a kikhahto hi tai ve maw? Tua hi ciah hoihtak i kiap kei le ei tuk lau ding hi ve. Tua hi ciangin ah bang le bang le kha sungah a thuk lutte mah a vanzang hi. Tuiphumpa Johan pen Pasian tawh kinak kholh luai cianga, Kha Siangtho tawh kinak kholh luai cianga bang kampau hiam cih leh amah lian semsem dinga kei ka neu semsem ding hi ci. Amen. Ei neu mahmah peuh leng i khutte zang cita zang hi ve aw. Halleluiah. I tungah Pasian lo bang a lian om kei, degree te bangte, Topa sum le paite, na leitung hauhna minthanate sang nang lian zaw cei, nang lian pen cei Topa ka tungah cin, Topa liansak mahmah leng ei kizangin kidiang thekthek zo hi. I khut lap ding haksa peuhmah lo hi. Khutbet ding khong hamsa peuhmah lo hi. Tua munah kha thu sungah a thuk lut mahmah ding Topan thupha pia hen la. Na thuk lut zawh lohna a hang pen dena ka gente tampi tak la khat hong pa ding hi. A kisam lo pia kikhop ma khawnga kihawhaw inah mate, ahi lo teng haw kikumkum in. Tua ciang tua i va gensiat pen in chairman khawng sem ta lailai ciangah. Ai kei le solo khawng san, ai kei worship khawng hong makaih lian sese ciangah. Siama nem bang ina gensiat ni ta, amau sermon hi ci ci lai cia, ama tung pan a thupha kingah nawn lo e. Nunga di zu MC va pai inah. A patna lam pen kei Pasian hong lawng thei vet lo e. Mi kap kei kei hul bekbak pil tei seisai e. Ding cih ta ding mai khuadak dak mai. Lawmte mai a pai. A pai a pai kei voi di zu MC te a del a kidelh kei uh. Nuam ak ciak kei pen Topa lawng thei mahmah hul cih taka hul bekbak a ding. Bang hiam Topa cih thu ngen. Tua le kei le kei nangawn in ka theih loh khat om e. Kha Siangtho hong hilh dan pen a lamdang dan. Tua na mai-a thu ngenngente pen Pasian mi taktakin a tiah mat peuh kei teh hong ci e. Aw Topa, kei kha thu, khua thuk lutna kisa mahmah in ka theih loh kala kei zong a theih, ka theih loh tam lai sia cinah. Hih pastor-te Pasian mi zat mai cia kei le kei a tiah mat ka peuh cia Topa lawnna hong tung pan e. Hih pawlpi ah maw hong ngen ngam ing. Kumpi Nihnate lian 4 a neu 9 pan a sim le cin uh. Elijah inah Sunem numeinu inn pen phiat den ci. A mai a pai den ci. Ni khat Sunem nu inah a lawmpa kiangah i mai-a a pai den Pasian mipa pen ci ngiat. Mipa pen Pasian mi hi ding hi ci. Kawlte Lai Siangtho suak ka zeih mi hi ci e. I siamah i siate khawng maw, Pasian teel taktak cia, the man of God, Pasian mi taktak hi i cih kei leh siate tung pana dena i siapa Lai Siangtho sim late khat thum thum, Aaron khamul pana luangsuk sathau pen halmun a takin tua halmun daitui tawh minam bup Israelte a nuntak bangin i siate i siamate kammal pana a luangkhia Pasian kammal in na nuntakna thupha hong suaksak ding hi. Tua hun, tua pen bang hun cianga Sunem numeinute innkuan sung bang Topa Pasian tavuan lakna bang huna hong piang hiam cih leh Pasian mipa Elijah pen Pasian mi hi ci-a amau innkuan a tiah mat peuh cianga tua thupha luang hi. Tua nia Topan telsak tua hi. Ka mai-a thu ngenngen Joshua te, Pastor Sarah te, Pasian mi a ken a tiah mat peuh zo lo dan kai ve. Tua mah Topa lawnna ngah thei vet lo. Biakinn khata na pai ciangin Pasian lawnna na ngah theih mahmah kei leh na mai-a mite nep et lua kha zong hi thei ding hi teh. Na siate bangmah thu a sim lo kha zong hi thei ding hi teh. Pasian i sawl hi, Pasian dingsak hi ci nang le nangin a tiah mat peuh phot min bangci siate, siamate, thungente, upa makaite, min bangci gen ci seihuan sa ken la kei le ken kuan a ding hi pen Pasian kammal hong hilhte ahih man Pasian mi ci a tiah mat peuh lecin Pasian mi pana hong luang thupha khempeuh nan kuan sung a thakin hong tung ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thupi hi. Nambat thumna, Paikhiatna a lian 10, a neu 11na. Nungkapsak diam? I et nop, notebook khawng zong lak nop le ka cihna hi maw? Tomsak mahmah ni. Paikhiatna lian 10, a neu 11na. I simkhawm dia. Tua bang hi lo ding. Note lak panin pasalte pai unla, Topa va bia un. Bang hang hiam cihleh tua pen nomau ut ahi hi, a ci hi. Faro omna panin amaute kihawlkhia hi. A thumna ah dawimangpa hong khemna pen bang hiam cihleh pasal teng bek pai un ci se e. Ka laisai. Ei pawl a nute bek khawng tang lamlam dingin tate khawng hua munah om ding cih zong Pasian deihna hi tuan lo e. I pate bek khawng tang lungdam kei dingin ah, ei a zi a ta teng biakinn tung lo ding cih zong Pasian deihna zong hi tuan lo e. Bang hang pasal teng ci hiam cih leh pasalte bel lungleng baih zaw hi numeite sang. Kisiang ngel leng mate. Numeite pen pasal lo tawh kum khat bang om theih tun bang na zi le tate om theih lel ding a, Kawlpi ah no lo tawh maw. A yang ei pasalte lian kum khat khawng kikhel le kithuak zo lo zaw hi ei lamdang mahmah. A deihna bang hiam cihleh pasal teng bek pai leh a lungleng dingin, nungtolh zel dingin, Egypt an ciah zel ding ci a deihna a Kawl ngian tawh pasal teng pai un ci e. En tua lamtak thei lo i cianga dawimangpa i hong phal tanah ei na pai e. Hih cin ngen leng dawimangpa nah hih tanah piangthak o hong cih tanah ei piangthak e. Dawimangpa cih tanah ei hi lo dingin Pasian hong cih tanah a pai dingte hi hang. Amen. dawimangpa cihtan, dawimangpa i a ne, ama i laikhunna ciangah piangthak i ciangah i kha zong suakta taktak lo. I worship zong ei mahmah in cimtak. Tua ciangah i late ei mahmah in cimtak, i thute ei mahmah in cimtak, i biakinn ei mahmah in cimtak i cihte pen dawimangpa cihna tana a pusuakte hi ve. Pasian cihna tana thukpi taka Topa tawh a kikhawl thei dingin Topan thupha pia hen. Hih munah pasalte ci se e maw? Pasalte bek pai ding ci. A deihna bang a hun a cin ciang a zi le tate khuala hong ciah kik ding hi ci. Tuni-in ah Pasian pen innkuan bupa kha sungah hong lungdamsak nuam Pasian hi. Pawlpi bupa ama sungah hong lungdamsak nuam i Topa khutbetna pia ziahziah lai ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. A tawpna ah a neu 24na, a lian 10 a neu 24na nong kawksak kik dia. Dawimangpa khemdan nambat lina en dih ni ei. Simkhawm ni le. Tua ciangin Faro in Mosi samin, pai un, Topa va bia un. Na tate uh zong note tawh hong pai thei ding hi. Na tuuhonte uh le na bawnghonte uh omsak lai. Hih munah dawimangpa gian khauh lua. A mite worship ah nuamsa ding ziahziah ding ci mawk ahi ve. Upate zong kap ziahziah ding ci mawk ahi ve. Pawlpi mite zong kam tuam pau ding nopsa mahmah ding ahi hang. Tawm a khat khong pia ngei se lo ding a ci ahi ve hiah. A man hiah leh khangno subu khawng hawm den ding hi se ahi ve. Kha sungah a lungdam mahmah khenkhat maw, sawm a khat man het lo hi hang ei. Tua ciang zong citpian a hong ut het lo hi hang. Hiah bang ci ta sim lai ni, na tate uh zong note tawh hong pai thei ding hi. Na tuuhonte uh le na bawnghonte uh omsak lai un. A deihna bang no bel piangthak ding. Job Thawng No in ah, Sia Job Thawng No bang ci hiam cih leh, a laigelhna sung no zong bel za khin ni uh cin ah, zong sim khin ni uh cin. Mi pawlkhatte a neihsa piangthak a, amah piangthak lo. Mi pawlkhatte amah piangthak a, a neihsa piangthak lo. Hih lian hi tua pen. Egypt pen a mihing limlim in paisan dingin, tulai pau le piangthak dingin, a neihsate piangthak vet lo ding hi lian ahi ve. Pasian a pen khat hong ngen ning ei. Pasian ah ei pen maw, Aaron pen, sorry, Noah pen Pasian pai, Pasian ahi. Amen. A tembaw zong Pasian ahi. A zi a ta zong Pasian ahi. Pasian ah ahih manin tuicin ah Topan tavuan la hi. Hih pawlpi Pasian ah i cih ngam ciangin Topan tavuan hong la ding hi. Na innkuan Topa hi na cih ngam ciang Topan tavuan hong la ding hi. Pasian tavuan hong lak ciangin leitung tawh a kileh bula hong la ngiat ding a. Halleluiah. Amen. Hih munah bang ci ta, bawnghonte, nganhonte Egypt ah koih ding ci e. I neih i lam khempeuh dawimangpan na control lai ding. Piangthak lo ding. I neih i lamte pen it cih taka it ding, Pasian a dingin. I siate khawngin biakinn sound system ding, tua zah khawng a cih ciang pia ngei lo ding. Sumpi nangawn khen nuam lo a hong koih den dawimangpa hi ve. Citpiakna khawng, sawm a khat khawng hong khiasak nuam ngei lo dawimangpa hi ve. Hiah kitel luai ven. Pasian deih pen bang, va tawt khat nangawn koih lo ding Egypt ah. Halleluiah. Amen. Akno khat nangawn cian lo ding a, Kanaan gam a zuan ding Topan deih hi. Amen. I neih i lamsa khempeuh Jesu sungah piangthak ta hen. I kha, i pumpi, lungsim, i tanu, i tapa khempeuh, khangno khempeuh Topa sungah a lungdam ding pen Topa deihna hi. Koi ah awk na hiam tuni takin? Nambat khat maw? Nambat khatte bel piangthak vet lo. Dawimangpa gam pana worship makaikaite, dawimangpa gam sung mah pana khut lamlamte, dawimangpa gam sung mah pana pastor semsemte, dawimangpa gam sung mah pana upa semsemte cihna hi. Khangno makai khawng semin dawimangpa gam pana sem. Nihnate bang piangthak napin kha sua thuk lut thei lo. Naingan zi khatin man veve, sibuai zi khatin man veve, lumu zi khatin buaisak den kei, lawm ngaih vai tawh buai den kei, tuan a kha tha nemsak den kei i cihte kua? Nambat nihnate hi. Hong ngen ning, nungak tangval pawl khang na hun ei tek ahih ciangin Pasian tawh na kizopna pen i lawm ngaihte hong buaisak luat leh thu ngen pha in. Nang pen Topa sungah ka thuk lut nadinga hong dal khat hi teh. Dawimangpa mi zat cih leng zong kikhial lo mai ding hi. Kikhop ma deuh khawnga message khawng hong puak in ah, hong hih ngeingei khawngte maw, hong kai peuhmah ding hi. Hong hih ngeingei ci sese. Tua na khawng na thuak ngei na ci pong mawk nih ding nen. Kha a an limtaka i nek laitak ding khawnga i zakdah ding mahmah kammal khat khawng pau kia uh cih khawng e. Tua khempeuh dawimangpa in ama sungah i thuklut ding lau lua i cia ahi lo lo na a lam tuamtuam tawh i khangno nuntakna peuh hong susu e maw. Sia Joseph zong a tangval lai le tua dan tam mahmah ding e. Kei zong kum 21 ka phak a pastor lut inah khangno mahmah lai cianga i kiap deuh ni tata khawng bang innkuan sung khawng pa thupi het lo napi in, kha sungah nuamsa ding cia dik ta i kiap ni tata khawng bang ka laisai ahi lo lo khawng piang thei mate. Tua ciangin lungkhet lo a, a mainawt veve ding Topa thathak hong ngiat ta hen. Halleluiah. Khangnote pen tua zawh Topan ei sungah hong koihsa hi. Ni thum paina Topan hong cihsa hi. Hi lo hi dawimangpa ko pen ni thum paina ka Pasian ka bia ding uh hi. Thuktaka Topa tawh kikhawl ding Topan khangno khempeuh thupha pia ta hen. Halleluiah. Bang hiam cih leh ei pen Pasian ahi hang. I neih khempeuh zong Pasian ahi. Halleluiah. Hih pawlpi zong Pasian ahih man aman tavuan hong la dinga, pawlpi mi ding tavuan hong la dinga, khangno makaite tavuan hong la dinga, ei khua kicit loh gel siamna, vaihawm siamna, worship makai khawng siam lo kei taleng zong i kammal a putsuak bangbang mi na lawng keuhkeuh ding tua a thupi hi ziau hi. Kikam siam sang kam tampipi pau zong kul luat khol lo e. Topa tungah kammal ngenngen leng Pasian inah kammal khat le nih hong pia leh tua pulak kiau leng min tha na ngah mahmah ziau e maw. Min cimtak lo kei ta le ute naute va cihcih zong min cimtak thei e maw. Tua lo. Pawlkhatte inah worship khawng ana tak ang kapsak sawm e maw. I kah masiangah ute naute cihcih mawk e maw, lem vet lo e maw. A tua zong a kul hi kei vaw. Topa tua Pasian tawh kithuk khol mahmah leng a kammal khat le nih hong pia kiau leh tuan pen min a lawng ziauziau e. Tua tawh i kikhop pen nuam lua mahmah e maw. Pasian hong piak lopi kammal khat hih tawh kisai khat hong ngel leng Pasian in tavuan hong lak khawng a thupi. Nidanga pastor khat i ngen pen ka bilam den pen dawivei khat ci, dawivei nga khawng om inah Pasian ah khat lian a siangsuah ding sawl ci. Ka siangsuah leh tua pen a suakta lua ci. A dawi zong paikhia. Tua le kei kigual zosak inah a khiang a dawivei khat mah ka siangsuah sawm le khat siang do inah siangsuah nawn ken tua. Ken tua a siangsuah dia hong sawl keng. Kei kong sawl lopi sem lecin ken tavuan hong la lo ding hi. Tavuan hong la kei leng na maizum ding hi hong ci ziau ci e. Ngoi Pasian aw zak khong thupi lua mate. Pasian lo tawh gentehna pa i siate a ci khang inah i gentehna khat, i thutel dan khat a nuam dingin maw. Gentehna pak inah kei zong pastor khat mah maw. Pastor khawng bang hileh Pasian cih lohpi va sem leng ei i maizum mahmah thei e. Ki-auh mahmah thei e mi lakah. A iang Pasian aw za leng Pasian inah tavuan hong la peuh leh i tate tung khawngah i thuhilh khawng na mang mahmah uh ding hi ziau e. Halleluiah. Khangno makaite khawng bang Pasian inah hong ompih vanglak leh Pasian inah tavuan hong la vanglak leh ei pil luat zawh lo i gen bangbang i thu hong kimang toto ding na hi lele. I thu hong kiman kei khak le zong tua sungah Pasian thuak zawh hatna ei hong piapia e. Amen. Tua ahih manin tuni inah bang le bang le a thupi penpen in Topa tawh limtak i kholh ding mah thupi sa pen ing. Topa aw i zak ding mah thupi sa pen ing. Siansuah lai khawng i om khak le zong mawk siansuah ngop loin Pasian aw i zak le sem ni. Pasian aw i zak kei le ei i maizum ding e maw. Misi bang phong ding na tho kik kei mawk le Sia Do Khup dana puantung silpi a ciah kul ding ven. Sia Do Khup in Lamzangah misi khat ka phawk le tho thei mahmah lo cia a tawpna ka cih dan i thei lo na a tapa pa ka puantung silsuan ka ciah a piana ka ciah ziau a cih dana Pasian inah khat a photsak hangin khat sawl nawn lo cia a hing lo. Hi ziau e maw. Tukala na worship kammal ding Topan hong piak a tuam, Michael ciang hong piak a tuam hi dinga. Tu a kal khat sunga Topa tawh i kikholh nak le man kammal thak hong pia den ding hi. Topan kammal thak hong piakna le kinel den cih mawk hi. Halleluiah. Hih biakinn sung pen nuam den cih mawk e maw. Amen. Sia Cin bel kilaih lo mah ding e. A mitmang zong kilaih lo ding e. A mitmul zong kilaih lo ding e. A mel zong kilaih lo ding e maw. Ama i sam style khong zong kilaih tuan lo ding. A iang Pasian amah na hopih den ahi cia tua pen ei deihtak Pasian tawh na kikhawl peuh leng siapa thungen siam le siam lo hi nawn lo. A kammal pan a pusuakkhia Pasian kammal pen i sungah nungta mawk e. Tua pen thupha kici ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua pen Pasian tawh a kithukhawlh ten ngah e. I nasepna ah Topa mah tawh kikhawl tangtang ni. Amen. Tua hi manin ah dawimangpa hih teng li tawh hong khemkhem ding hi. Hong thuk lutsak lo ding hi. Na sawm a khat khawng hong itsak mahmah ding hi. A tawp mai ve tua pen nambat lina pen ahi na. Ken khamtungah tua ngun mahmah kei ve. A lai sak a zan nitak khawng a kei bang fund zong thei zel e. Fund zong a pai thei zel e na hi khamang thangte a dia. Missionary te ding khawng a fund zong a zompi khawng pan a hong kisawl zel e cia. Lam ziahziah a lai sai hip khua bel sum tam kingan cia i cih leh a zing cia inn thungiat i va vah leh kilawhcing vet lo ve sum le pai cih khawng. Om theihna pen bang hiam cih leh tapidawte pen maw, ei pen Pasian ah i pumpi bek a piangthak ding deih hi lo in hih munah kitel e, na tuuhonte uh le na bawnghonte uh Egypt ah koih dingin a cih a deihna in bang i sum le pai khempeuh Satan control ding. Sumpi sang zum an tamsak zaw den, ei la piangthaksak mahmah ci dan. Tua dan om leng maisak un la maw. Hong taihsai lo le zong hong na telsiam mai uh la, ken no kawk hi lo ka hi, Pasian kamah a gen ka hi ve. Ken no pen kuamah thei peuhmah lo. Ka khuapih zong khat zong om lo. No i thu pen kei tua ngen ding zong kuamah om lo maw. Ina kong ngen khat le mun khat ah hi dan a thu ken ngen le kikhop tua cia sia pan hong sam ina sia ci bang ci kisuang luang ci bang hang na thungen khempeuh ko pawlpi dan hi lian hi na, eite nih a kihokholh tawh kibang ina nuamsa keng ci e maw. Siapa tawh bel ko kihokholh peuhmah lo maw ci dan hi ei. Ina tua dan khawng i om khak le zong Pasian ina hong khel ta hen. Amen. I sumpi khawng sangin zuman khawng tamzaw nunga ka kihopih khat bangin ka zamanin ka zuman ei lo hi ka tep le muam manin ah Malaysia sum 100 kha ta ka gai ci e maw. 100 i cih pen teng khat ahi ve balma. Khamtung a pastor teng khat sang nai lo om lai hi ven. Lawmpa i tep le muam manin pastor khat a sang tamzaw hi maw ka hi. Mai zong huai peuh mai ve maw. Mul kimuai, mai zong, mai zong huai kei mul kimuai. Ei tep le muam gilvahna hong pia lo mate, Isaiah sungah bang hangin gilvahna hong pia thei lo ding nate zang na hiam ci mate. Tua gilvahna hong pia lo van le nate le ni bang hanga sum zang ci ven maw. Tua gilvahna hong pia khol lo na i budget khat in khamtunga Pasian thu hong hilhilhsak i siate kha sum sanga tawm zaw, tam zaw lai cih pen dawimangpa i hong khemna lianpi nambat lina hi mawk lo hiam khangnote ah a ci nuam hi ngei. No bel na mel uh zong hoih na ci zong siangin tua dan om tuak kei uh teh. In ai zong ina tua dan om thei. A kikala zong zetna khawng hong lut thei ai teh. Malaysia bel sum khol luat, sum hauh luat om kei teh, sum kholna hoih hoih penpen ina sum pheng zat lo hi ding hi. Amen. A pheng zat bel om kei ni uh cin maw. Malaysia sum khol ve fa tam lo dinga na sum kholna hoih penin sum mawk zat lo hi ding hi cih tua Topa min tawh thang pe nuam ing. Tua manin i sum le pai khawng le Pasian tawh zong kisai lua e maw. En pen a kisai lo ding sa e maw. Sum le pai vai khawng gen leng pawlkhat ten sipuazi vai khawng a ci khawng om e, a sum te mani a ci khawng om e, Lai Siangtho suah nak tam mahmah e. Hih munah zong na tuuhonte uh ei a dinga i khasumte hong hi pah lel ding e. I khasumte pen dawimangpan kai den ding, i nu le pa zong ne kha lo ding, i sanggam tengin ne kha lo dingin hih muna i mi bangci dan mi nasem nuam lo teng khawngin na nene ding cih khawng zong Pasian deihna hi tuan lo e. En tua lamtak thei lo in biakinn khawng tunpih khol lo in lamtung khawng na zu khawng dawndawn inah dawimangpa i khemna nambat lina a awk awk i ve. I pumpi bel silang vangam tung mah kha ni. Aia Pasian deihna pen baya pih song i baya cingkim nai lo e. Pasian ei pen ei bek hi lo, i neihsa khempeuh zong hong makaih nuam Pasian hi. Amen. Tulaitak bang tua pen a thupi lamtel panpan kai ve. Tua nunga zan nitak ua Sia Lian Bawite pawlpi a ka kikhop leh ZM pana makai khat Sia Siam Lian inah thu hong ngen ngen inah Sia Tapak ci hia? Lah tua that ngukna pana tui khawng, kun tui khawng kisia a, complain ngah a, mi 40 khawng kiman a kici. Tua dan khawng na hi ziau e maw? I pumpi, i neih i sa, i inn le lote a pianthak loh mana tua bang piahtana a kingah na hi ziau e. Na veng na pamte khawng zong a pianthak luat kei le thu ngen lecin Topan hong lakhia dinga, a mun siangtho Topan puak thei hi maw? Tua pen Malaysia kisam mahmah hi. Ei bek hi lo, i veng i pam, i inn i lote nangawn, i um le belte nangawn, gentehna bang nen sunga bang zatum om den leh na taten tua mu leh tua pen ni khat ni cianga len limlim ding uh e maw? Ei tawh a kinai penpen na pen kizang ziau nuam e. Inn sunga bang keyboard bang om leh i taten mekmek inah siam lawh cih dan e. Za ei khamtung a bang i tap khiangah zabawm om pai cia maw? I taten zial pan te pah veuveu lele. No zong khamtung pana tamzaw pai hi ding nai ciang vua tel lel ding e maw? I sia thawn pala tel lel ni cia cih dana tel lel ding e. Tua dan e. Nidanga dailen buk, buthai khong zong i zat ngei lopi maw? Hih mun i tun cianga A tuate bek kizang ei cia a kizang hi lel. Tua cia ei tawh a kinai penpen na kizang den e. Tua hi menah i innsung khempeuh zong piangthak de Topa hi ngiat ding. I pumpi bek hi lo. I neih i sa, i lamsa, i inn i lo, i tutphahte nangawn, i keyboardte nangawn a piangthak thei hi vong uh e. Halleluiah. Amen. I drumte khawng e, i pangkate khawng zong Topa nang hei ci ap ap leng. Halleluiah. I puansil ding nangawn Topa ap ap huai mahmah hi vo. Puanten puansil limlim tawh zong melhuat ci khawm thei e maw. Sawnsawn lai-a. Hua si, hua pa, hua bia, hua i kha la lua. Ka muh sim hua sil den ci thapai pong mawk. I puansilh tawh bang hong kiciamteh ei pong mawk mate. Tua hi menah bang le bang le Topa tawh thuk taka a kihawl ding Topa in hong hehpih ta hen. Cih teng tua tha piakna khangno hun a hun ka ngah ka lungdam. Inah, Pasian in hei i ngen theih sunsun thu li tengah i Lai Siangtho sim Exodus mate paikhiatna ahih mah banginah koi lai-ah nang paikhiat ding kisam na hiam cih Topa in eng sang pia hi. Inn na tun ciang thu na ngen pha in Topa tuni tak a ka zak thu ka khangno nuntakna tawh kei koi awk ka hiam? Ka innkuan piangthak mahmah napi 10 khawng man ngei lo ka hi uh hiam? Nambat lina tua awk hi teh. Kha sung zong nopsakna ciang khat nei napi cin na thuk lut ding ciangah hong nawngsak geigei khawng om hi. Nambat nihna hi tua pen. Tua le ei pate khawng bek thu ngen ngen in nute bek Topa ka lungdam lua kei thu nung ngetsak a yang ko pen nang i gelna pen tua hi nai lo ka innkuan sung vuah tua khempeuh nung gelsaksa hi. Hi hang. Halleluiah. Inah a tawpna la ding ken khat hong tel ning inah ka la deih mahmah ka sung le ka pua nung tel cih tua sa in inah tua ma siate inah ap kik ni maw. Ya. Chairman te hun pia kik ni, lungdam ei. Worship te den ciang makaihsak un la tua sakhawm ni maw. Tua ciang khangnote ei paizia khat om min cin tua khangnote ap ni ei, lungdam. Kei le. I vekin ah dingto in ah maw taw, i siapa in gen kammalte lungngai kawm in ah, ka sung le ka pua ci-in ah Topa min phat khawm ni maw. Ka sung le ka pua entel in hong thei khin. Gamlapi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong theitel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong khui tua zo hi. Ka guk ka tang na mai-ah kilia lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in hong thei hi. Kei le kei ka kitheisak, thei zaw Topa. Amen. Na taklam khut tawh len kip hi. vei in na taklam khut tawh, na taklam khut tawh. Amen. Ka hu sansimna he, ka hu sansim in Topa na hehpihna phawk ung e. Nong itna bangzah a thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua in nong it tawntung man hi Topa. I nuntakna khatvei Topa tungah apna nei dih hiam? I zaksa thute khatvei ngaihsun kik in ah, koi munah, aw Topa tawh kinai nading, aw koi munah kipuahphat nading, koi munah Topa in ah, aw i nungta zo nai lo, Topa i kalsuan zo nai lo na hiam? Topa mai-ah ki-ap hi. Hey, halleluiah. Kha Siangtho Pa, nangmah kisam ung ei. Na makaihna kisam ung ei. Ka thuk sul, ka thuk lut zawh lohna munah Topa, nangmah nong makaih ngiat ta hi. Nangmah nong hilh ngiat ta hi. Hey, halleluiah. Hey, la, la, da, da, la, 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 la. Hey. Oh, ya, da, da, da. Hey, ya. Oh. Hey, halleluiah. Hey, ya, da, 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 da. Hey. Kha Siangtho, Kha Siangtho Pa nangmah, hong thangkuan o, hong makaih o, hong lamdang o. Hey, ya, la, la, la. Hey, ya, la, la. Oh, oh. Hey, ya, la, la, la. Na taklam khut tawh nong lemkip hi. Ka hu sansim, oh, ka hu sansim na hehpihna phawk ung ei Topa. Oh, nong itnate lian lua hi Topa. Ka kam ka mukte un ah hong cin zo kei. Ka nuntakna bukpi zong Topa, na itnate hong thuk zo ngei kei Topa. Oh, halleluiah. Topa, na tungah lungdam ung ei. Oh, tuni ka zak na kammal thuthuk thumanpha hangin ah Topa na min hong phat ngiat ung. Tuni in ah Topa nangmah sungah, oh, ka lungdam zawh lohna uh, oh, Topa kha lamah, oh, ka khiat lam nangawn uh ka kitheih loh hun uh Topa, om ta mah ta se leh, tuni in ah Topa na tate hong hopih in ah thuman lampi hong lak na hih manin ah na tungah lungdam hong ko ngiat ung. Oh, tuni ka theih thumanpha tungah a nungta zo dingin ah Kha Siangtho Pa nangman hong makaih ngiat ta in, nangman hong tonpih ngiat in, nangman hong gualzawhpih ngiat ta in. Oh, lungdam ung ei. Oh, Topa tuni na kammal hong pulak, oh, siapa Sia Khaite nuntakna i a masuan a maban nangman hong zang semsem inla, thupha hong pia semsem inla, oh, Zomite ading, oh, minam tampi ading thupha hong hisak inla, a nuntakna nasiatakin ah hong zangsak semsem lai ngiat ta in. Oh, tuni nong zawhpihsa, oh, nang kalsuanpihsa hunte hangin ah lungdam hong ko ung. Tuni hih mun pan a kikhen in ah inn a ciah ding uh ei Topa, ka tuan ding mawtawte thupha hong pia aw, ka tuan ding meilengte thupha hong pia, khe tawh ka ciahna uh ah nangman bit takin hong ci hong kem ngiat lai ta in. Tuni nong zawhpihsa hun le vaite hang lungdam hong ko in, Jesu min suangin a thu ngen in kong kiam hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah.